Umzimba kaLindani Myeni wamkelwe lusapho olungququlekileyo kunye namagosa karhulumente. Iinyembezi zinqumle izimibombo ukuvela kwebhokisi eqinisekisa ukuba ngenene ulandulele eli unyana, utata nokwangumyeni. I just want to say these words to the US government and the US people, not only the government. Ukuthi we are not painted black, we are black. It's not a mistake that we are black, it's our nation, it's in our DNA. Umphathiso ophuhliso loluntu Nkosikazi Lindiwe Zulu umemelela ukuqapha-qabhiswa kwenkqubo yobulungisa. We call on the US government to provide a full report as speedily as possible and to conduct a thorough investigation on this tragedy, which we condemn in the strongest terms. Amapolisa agxekwa ngokuba nqathu ngeenkcukacha zeli tyala, ekwabanga ngelithi umyeni wayelandela inkosikazi ethile kwaye waba ndlongondlongo ngakuwo. There will be a sudden change in police attitudes after the globally reported murder of George Floyd. Inkonzo yokugqwala emswaneni isakubanjwa ngoLwesine. Umfi uLindani Myeni usakubekwa kwikhaya lakhe lokugqibela ngoMgqibelo wesikhangele kuwo.